Yapri sajanai to chini bwskang kwbangma tongo je chini public ni issue. Chini main mudda to Greater Tipraland to tongnai no. Bini side by side tongo chini aro biro elaka de joto somosya tongmani. Bono somadhan khaini bagwi ja ja iro kok tisana dorkar chini Bidhan Sabha ebong Bidhan Sabha ni bising ebong baire bo chwng abo fight khaina. Ni obono kaisa kwcharmung tongnai. First and foremost, Bubagrano trust khaidi, Bubagrani leadership o chini constitutional solution, chini je permanent solution obo chwng mannai. Ang question mane, laibuma omono puila wngkha je, Bidhan Sabha ni swmai tangma jagao 13 jon MLA amani kok bai swmai tangkha. Abo, obo hai message rina bagwi omo hai khe yapri sejak. Obo pura Tripura o ya, whole North East, whole India o kaisa message thangkha that we are connected to our roots. Chwng chini roots bai gwdalwi tongo tabuk. Puilano chini media channel no hambai tei Bubagrano khulumung yapharo. Tini chwng oath taking ceremony pai thangkha, tabukno pai thangkha. Lukurokno kok kwcharna muchugo. Jehetu chwngno vote riwi chwngno aswk jora twi phaikha je specially chini je kungthai barani je rights, political rights hindi, constitutional rights hindi, chwng aswk din 72, 3 years je chwng deprive wng tongmani. A kok rokno obviously ang borok kok tisanai. Aboni bagwi lukurokno kha kwchang bai di hwnwi ang koina muchugo. Bwkha ta bel bai di. Chwng 13 jon MLA aro jaga opposition wngwi chwng kok sanai. Omo kaisa good opportunity je chini voice ba chini rights tei chwng kok sanani kaisa sujuk mamani bagwi tei chini voters rokno belai belai khe hambai chwngno kwplai khaiwi tini aswk jora rohorma bagwi. Tabuk 50 bosorni bisingni salni pore se tini omo hai tei tribal montri ba MLA mano hinmani oborok. Au saimano je Tripura o omono kaisa historic ek loge 13 jon MLA. Chikonsa kaisa regional party o, omo kaisa itihas o rangchakni aikhor bai swijaknai, abo belai khe nangmani kok. Chikonsa party phano chini je party, omo hai khe tini jora chwng phai mankha. Oroni pesone chini karon tongo, chini Bubagra tongmani bagwino, Bubagrani twi dulmung bai chwng o jaga phai sok phai mankha tei public ni vote bai kwbang kuk khe marginal.